जों खोनाका फेसबुक नुगैनाय कासा सिन तिप्रा सानि मांग गथै जिबिव ताबुक जिबिव कलाइजाखनिने नगनि बरक साइमिया गजा हानि bagै bono kebo akthैनो kebo nani kringi tongkha jodi no kebo ani video ni bisingtui kebo nugui tongkha ostala no naini di ostala bono jodi no kebo nugui tongkha nogni borok norok thangina di kebo bini sinimani borok kebo kringi tongkha haini bagui bo jibiwo no mathai langma chokha bini norok jodi no sinimui tongkha ke naidi ar jodi nung sini tongkha te masa borok no share khaidi obo hayake bini jibiwo no bini kwthai armang no ngo tonjangnai naina jodi no kring hangke norok naina di ko photo GB hospital kalaija khorchani mang kwthai bini bumung rok hangke oro saimia gja borok bo bumung Agartala ni simi Sidai Mohanpur thangui tongmani arodo accident wngui thwimani kok aro thwijak mankha bono GB hospital rokhana GB o thwikena ama hairok wngkhana norok kaisa sinui tongkha please bini nongni borok bono naidi thani haino nogni borok ni mukhang no gewai ma thwijak ge tinin bagui asung laisina information norno kisa information rena hanina video ma swnamka amona bike rok asuk speed ke thasal laide saimia bo batam ke thakia bike accident nginda thikena sin oina borok wede bathajaka saimele ata direct thaisa jibiwo mane siwongba amano nongno kisa information rena hanima phaikia tinin bagui asung laisina hambai।